lalte lekhabu pakhatna bungsom ni pakhatna tin chung thil nuwa chuan heti hiania Jezreel mi Nabothan greb huana neya chu Jezreela Samarilal ahaba in bul loka oma tin ahaban Nabotha chu ka in bul an yawang hian thlai hmuna I greb huan hi mi pero khai aya greb huan thazok ka peng che ani lo le idu zok phei chuan atangka in aman tok chu ka peng che ti in abia tin Nabotha chuan ahba hena kapu te ro han pek che chu katan a omin a om love atia tin Jezreel mi Nabothan chu tiang thu anena a soyawang chuan ahaba chungui takle lungnilo takin aina aluta kapu te ro ka pe theilawang che atitlat sia ti chuan akhuma amua lelama hoya chore reng aidu talova chuti chuan anu pui Jezebel chu afakala hena engti ziange iril ru chuti taka lungaya chore reng ei lo le atia tinani chuan anhena Jezreel mi Nabotha kabia anhena igreb huan hi mi leiti ro ani lo le idu zok chuan aya greb huan dang ka peng chekatia tinani chuan ka greb huan zong ka pelowang che tin mi changa lo mole atia tin anupui Jezebel chuan anhena Israel ramlal hi inilom ni thola cho eila rilru lim takin omro khai Jezreel mi Nabotha greb huan chu keiman ka peng che atia chuti chuan haba mingin lekha aziaka nem naina nema tin lekha chu om na khuwa Nabotha then omupa te le mi tha te ne na thona tin lekha chuan cho ngei thu lo puang ulangin mi puizinga Nabotha chu maton tir ula mi pani beliala fa te ama thut tir ula pathian le lal I soi chiani tia a hek tu atan lo siam ro tin ruai chuak ula lo deng hlum ro atia tin om na khuwa a mi a om na khuwa a om upa te le mi tha te chuan Jezebelin an hne na athon le kha a aziak ang chuan an lo tia so ngei thu an puanga mi puizinga Nabotha chu an maton tira tin mi pani beliala fapa te chu ama chuan an wathua tin beliala mi te chuan mi pui ho ma chuan Nabotha hian pathian le lal asoi chia e tin ama Nabotha chuan heka ti chuan khuwa ta an ruai chua kalungin an denga athita ti chuan Jezebelin hena Nabotha chulungin an denga athita e ti in mian tira tin Jezebelin Nabotha chu lungin an denga athita ti hriatin heti henia Jezebel chuan ahaba hena thola Jezreel mi Nabotha greb huan a leitir phallo chekha nei to ro le Nabotha chu adam to lo athito e atia tin ahaban Nabotha athita ti hriatin heti henia Jezreel mi Nabotha greb huan nei tura thokthaturin ahaba chu thota tin lalpa thu chu Tisbe mi Eliza hena alo thlenga thola samari khuwa om Israel lal ahaba beturin zukal ro khai ngaite Nabotha greb huan a oma nei tumin chuta chuana chukani e anena lalpan heti hianati I thata I nei sakle ngale lo ti in tilangin anena lalpan heti hianati uin Nabotha thisen an liana mun nge ya hian nanga thisen po hi an liak ve donani ti in tiang che ti in tin ahaba chuan Eliza hena miron huta mo kamel mapa atia tinani chuan achanga kamhuta cheni hi lalpa mit muwa thil thalo ti turin in thal ta hek che ngaite ichunga hian thil thalo karon thlen tiranga karon ti bo lawang chia ahaba tang hian mi pa fa to phot chu Israel ramami khuwa khirle khirlo po kati bo ralang nangin miti thinrima wangle Israel ho thiliti sualti rawangin nebata fapa Jeroboam chung tele ahiza fapa basa chung te ang main I chung te hi ka siamang atia tin Jezebel chung chang thu po lalpana soya Jezreel khokul bula uin Jezebel hi an la eyang
ahaba chung ko zinga mi khopuya thia piang te chu uin an eyanga ramathia piang te chu chungleng sawa ten an eyang ti in anupui Jezebeli fui pora lalpa min mua thil thalo ti tu ra in pe ahaba ang reng hi tu ma anom lo lalpan Israel tha te ma a ano chua amor ho te thil ti tin reng ang milem te biain thil te nom takin ati thina tin haban chung thu arhia chuan heti hiania puana potlera sai puana sina cho angeya sai puana amua dim takina cheta a tin lalpa thu chu tis be mi eliza hena alo thlenga ahaba kama a ain ngai tlom je hi muem kama ain ngai tlom awang hian ama chana hi chuan thil thalo ka thlen ti lowanga afapa chana ero chuan achung te chunga thil thalo ka thlen ti rang ti in